The Hakha Times online thawngchimnak in kan in don ṭhan hna. Tuzan thawng ka chim dingmi hi October ni 21 zanlei suimilam 4 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. October ni 20 ah Hakha a phanmi sac ralkap pawl nih khuachung ah pehtlai in bomb an puah peng. Falam lei ah a kirmi cheukhat an um tiah kan theih. Sac ralkap pawl Falam in Hakha khuachung ah mawṭaw 50 hrawng, raltuknak mawṭaw pahnih le Pajero mawṭaw he nizan October ni 20 zanlei suimilam 3 le minute 20 hrawng ah Hakha khua ah an lut i nihin October ni 21 hi khuachung le kiangkap ah bomb a puak i a thawng theih khawh peng a si. Hi hna pawl hi October ni 19 zan Ramthlo khua biakinn ah a riakmi an si. Nihin October ni 21 zing ah Falam lei ah mawṭaw pali in a kirmi an um i tam deuh cu Hakha ah an bualcaam lio a si tiah kan theih. October ni 12 ah sac ralkap nih tlaihmi Pu Rual Cung a umnak hngalh a si lo caah chungkhar an lungre a thei. A luancia Hniarluan thar kahdohnak lio ah sac ralkap nih an tlaihmi Pu Rual Cung kum 24 cu nihin tiang a kong hngalh a si loin chungkhar lei an lungre a thei. A umnak hngalmi an um sual hnga maw tiin bawmh an hal. Hniarluan thar kahdohnak ah khan an tlaihchih sualmi a si. A hawile pali hi cu sakhan ah an chiah cang hna. Annih Pu Rual Cung tu hi nihin tiang khoika an chiah ti zong kan thei kho lo i kan lungre a thei ko. A hmumi siseh, a umnak a theimi nan um sual ahcun 09 442 001 015 ah nan kan pehtlaihnak lai kan in nawl hna tiah chungkhar pakhat nih The Hakha Times ah a chim. A luancia October ni 12 Hniarlawn thar kahdohnak ah sac ralkap minung panga an rak thi i hi lio ah khuami minung panga an rak tlaihmi hna lakah Pu Rual Cung hi aa tel ve i atu tiang a kong hngalh loin a um hi a si tiah kan theih. Mizoram Ramzotlang BCM Khrihfabu nih Sangau ah aa dormi ralzaam Ruby tinghnih an bawmh hna. Nihin October ni 20 ah Ramzotlang BCM Lunglei nih Sangau ah aa dormi ralzaam caah India tangka Ruby tinghnih an bawmh hna tiah kan theih. Hi bawmhnak hi Sangau Young Lai Association sinin bawmhnak an pek chinmi a si i ṭuanvo ngeitu hna nih bawmchantu sinah lunglawmhnak zong an langhter tiah kan theih. October ni 20 lio ah CNA in Corporal Aung Lin Tin nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Hi kong ah CNF CNA nih chungkhar sin ngaihchiatpinak siseh, Aung Lin Tin upat peknak cathanh zong an chuah tiah kan theih. October ni 19 lio ah Chin ramkulh in minung 20 ringlo an luat. October ni 19 ah Chin ramkulh khuapi cheukhat in dohthlennak he pehtlai in tlaihkhihmi minung 22 an thlah ṭhan hna tiah kan theih. Chin ramkulh pengkua chungah Hakha in 11, Matupi in minung pasarih, Tidim in minung pahnih, Falam in minung pakhat le Paletwa in minung pakhat an dihlak minung 22 an luat tiah kan theih. Tutan a luatmi hna hi Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lakka in duhlonak langhter lioah tlaih i tazacuai liomi minung 4320 le thongthlakmi minung 1316 an thlah ṭhan hna tiah kan theih. Hi hnu thlaruk chungah dohthlennak dihter cang ding NUG aa timtuah. October ni 20 kha NUG cozah sernak thlaruk a tling cang i a ra laimi thlaruk chungah hi dohthlennak hi donghter cang ding a hlankan in ruahcia le timhtuahcia a herh tiah NUG Prime Minister Mah Win Khaing Tan nih a chim. NUG nih thlaruk chung an rianṭuannak ah teinak an hmuhmi le September ni 7 thawk in D-Day thanh a si hnu ah teinak tampi kan hmuh tiah an chim. Tuzan The Hakha Times online thawngchimnak hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ral le rai lakin nan zate himbawm cio hram u.